Naimbag nga oras yung kaprobinsya nihan. Idanon mi kada kayo dagiti napapatag adamdamag manipod ti Kapitolyo ti La Union. Daytoy ti Baro Atimak ti Kapitolyo News Program. Nasurok dua a dekadan ang manalo ni Jocelyn. Babaan iti panagtaltalon na, naisakad na ti panagbiagda ken ti panagadal dagitupat nga anak na. Nakalasir at isumot ti pangalaan ni ti balon da nga inaldaw-aldaw pambayad ti eskwilaan. Kanunin sir. Gapoy ti contribution na iti sektor iti agrikultura, pinadayawan ni ti Provincial Government of La Union ni Jocelyn kas outstanding farmer idi napalabas atawen. Uray dagiti anak na impluwensyaan na amakisalip kadagiti contest ken agadal iti kurso nga agrikultura. Hindi sakot na isali din ti young farmers nangabak na iso na sir. Pagtata, ti narami di mga anak ko patuloy lata nila nga nag-oskwila tinala nila ket agriculture na plan. Sa nga 15 atawanen ngagtartaraken ni tilames ni Arnulfo. Gagat anus ken determinasyon ti sarikadkad na tapno may paay ti pagkasapulan iti pamilya na itinaldaw-aldaw. Ni Arnulfo ti agdama a presidente ti asosasyon dagiti mannalon ken mangalap iti barangay da. Kadagiti fisher folks nga adan met ti pagdadalan. Iso matapos ti source of income da, mga pagadal ka din anak da. Iso matapos ti may sang amin sa livelihood mi titoy. Garaman de Jocelyn ken Arnulfo, karagiti ribo-ribo ang manalon ken mangalap iti probinsya nga agan anus. Tapno may paayan iti napintas sa biag ti pamilyada, ken mangpatpatalen ni Ed iti umda sa supply iti makan ditoy probinsya. Kagidan iti panangrambak ti bulan ti manalon ken mangalap itata Mayo, bigbigen iti Provincial Government of La Union iti napataga kontribusyon dagiti manalon ken mangalap iti panang pasayaat iti sektor ti agrikultura ken ekonomiya. Amo tayo mat nga dagitoy mannalon ken mangalap tayo ka awamot pagkunaan tayo ti kinagagat ken kinakirad da kasi makita tayo mat nga iti performance ng agriculture and fishery ditoy La Union ket hantay pay met lang agpurpurang ti makan. Kas paset iti selebrasyon na duma-duma aktibidad tinay sagana. May sakaragiti highlight ket ti bankathon. Anak ipasitan dagiti 22 ang mangalap manipod iti na duma-duma nga ili iti probinsya. Malaksit iti dayta na iganwat met ti kadiwa ng pangulo ken market matching. Ditoy ana ibida dagiti na duma-duma at ataklukal a produkto dagiti mannalon ken mangalap. Naangay pa iti Agri Aqua Clinic ken ti panakay paay karagiti alikamen apang talon ken pangkalap karagiti ka probinsya nihan. Kas panang recap iti selebrasyon napadayawan dagiti nasirip a mannalon mangalap ken dagiti agripreneur iti probinsya. Nakaragsakan met de Jocelyn ken Arnulfo iti panangitandudo iti PGLU karagiti padada a mannalon ken mangalap. Kas panggap iti probinsya ngagbalin a Heart of Agritourism in Northern Luzon iti tawen 2025. Dakkel ti akakman a papel dagiti mannalon ken mangalap tapno magunod daytoy asirmata ken mapapigsa ti sektor ti agrikultura iti La Union. Gapoy ti daytoy agtultuloy ti panangipangruna ni Governor Rafael Veronica Ortega David iti suporta ken karagiti programa para karagiti mannalon ken mangalap iti La Union. Actually parte iti selebrasyon ti bulan ti mannalon ken mangalap ket ag-distribute kaminto iti farm machineries. Of course that is to modernize pa rin yung agriculture and fishery sector natin. Tanga Mayo ket madama ti panagdistributan iti hybrid ken certified seeds. Iti likod iti narwaing agrikultura iti probinsya ket dagiti banwar a mannalon ken mangalap nga agtultuloy amang isaksakad iti naduras nga ekonomiya. Isu arumbang laeng a may paayan iti importansya ti kontribusyon ken sakripisyo da anang ipaay iti napintas a masakbayan kadagiti ka probinsya nihan. Itinagan ni Governor Rafael Veronica Ortega David. Daytoy tigayem ken kabsatyo John Martin para iti Provincial Government of La Union. Baro Atimak ti Kapitolyo News Program. Ag La Union probinsya nihan tayo para itinadurturas a La Union.